Bienvenido a Universo Sonoro. El día de hoy, frente al fuego, dejaremos ir todo lo que nos haga mal. Siéntate o recuéstate cómodamente. Respira profundamente. Inhala con calma. Y exhala lentamente. Permite que el aire entre suavemente en tu cuerpo. Y deja que salga llevándose poco a poco el cansancio del día. Ahora imagina que estamos aquí, frente a una fogata. La noche es tranquila. El cielo está lleno de estrellas. El sonido del fuego crepitando llena el silencio. Las llamas se mueven lentamente, danzando en la oscuridad, iluminando suavemente todo a su alrededor. Y hoy estamos aquí frente a la fogata, para dejar ir todo lo que nos hace mal en la vida. Este fuego no es un fuego cualquiera, es un fuego que transforma. Un fuego que limpia. Un fuego que libera. Hoy puedes entregar al fuego todo aquello que pesa en tu corazón. Respira profundamente. Y ahora imagina que en tus manos sostienes el primer recuerdo que te duele. Tal vez una palabra que alguien dijo. Tal vez un momento que te marcó. Tal vez una situación que todavía vive en tu mente. Obsérvalo sin miedo. Solo míralo. Y cuando estés listo, déjalo caer en la fogata. Observa cómo el fuego lo toca, cómo las llamas lo envuelven, cómo poco a poco se convierte en ceniza. Mientras el fuego lo consume, repite dentro de ti: hoy libero lo que me lastima. El pasado ya no tiene poder sobre mi paz. Soy más fuerte que mis recuerdos. El fuego sigue ardiendo. Las llamas siguen bailando. Ahora trae a tu mente otra cosa que pesa en tu corazón. Tal vez una discusión. Tal vez una decepción. Tal vez una traición. No necesitas revivir el dolor, solo reconocerlo. Sostén ese momento por un instante y entrégalo al fuego. Déjalo caer lentamente entre las llamas. Observa cómo el fuego lo transforma. El fuego lo purifica. El fuego lo convierte en luz. Y mientras se quema, repite suavemente: merezco paz. Merezco tranquilidad. Nada ni nadie puede quitarme mi valor. Respira. El calor de la fogata se siente reconfortante. Las chispas suben hacia el cielo. Cada chispa es un recuerdo liberado. Cada chispa es un peso que desaparece. Ahora imagina que traes al fuego un miedo. Tal vez el miedo a fallar, el miedo a no ser suficiente, el miedo a lo que pueda pasar.
Míralo, reconócelo. Y cuando estés listo, entrégalo al fuego. Las llamas lo reciben, lo envuelven, lo transforman. Y repite dentro de ti: el miedo no define quién soy. Tengo la fuerza para seguir adelante. Confío en mi camino. Respira nuevamente. La fogata sigue iluminando la noche. Y ahora trae al fuego las palabras negativas que alguna vez creíste. Tal vez alguien dijo que no podías. Tal vez alguien dudó de ti. Tal vez incluso tú mismo lo pensaste. Imagina esas palabras escritas frente a ti. Obsérvalas. Y lentamente, déjalas caer en la fogata. El fuego comienza a consumirlas. Las palabras se deforman, se rompen, se convierten en cenizas. Mientras el fuego las transforma, afirma: mi valor no depende de la opinión de otros. Soy capaz, soy fuerte, soy suficiente. Siente el calor del fuego. Siente la calma de la noche. Todo lo que has entregado al fuego ya no te pertenece. Ya no vive dentro de ti. Ahora el fuego comienza a cambiar. Las llamas se vuelven más suaves, más tranquilas, más luminosas. Ya no es un fuego que destruye. Ahora es un fuego que crea. Observa las llamas. Dentro de ellas comienzan a aparecer nuevas palabras. Palabras de luz, palabras de poder. Y ahora afirma: merezco paz en mi vida. Merezco amor. Merezco tranquilidad. Cada día me libero más del pasado. Cada día mi corazón se vuelve más ligero. Mi mente aprende a soltar. Mi alma aprende a sanar. El fuego sigue brillando frente a ti. Las chispas suben hacia el cielo, llevándose todo lo que ya no necesitas. Respira. Siente cómo tu pecho se vuelve más ligero. Siente cómo tu mente se vuelve más tranquila. Hoy has dejado ir mucho. Hoy has entregado mucho. Y el fuego lo ha transformado todo. Ahora solo queda la calma. Solo queda la paz. Solo queda este momento. Permanece aquí unos instantes más, escuchando el fuego. Respirando lentamente. Sintiendo la tranquilidad que llega a tu interior. Y recuerda, todo lo que hoy soltaste ya no tiene poder sobre tu vida. El fuego lo ha transformado. Y tú sigues avanzando, con más paz, con más fuerza, con más luz dentro de ti.
Aprovecha el sonido de la fogata para dormir. Siempre que lo desees, estamos aquí para ti. Dulces sueños.